Мэҥэ Хаҥалас улууһун эдэр ыаллара дьиэ сертификаттарын үөрүүлээх быһыгы-майгыга туттулар. Дьиэ сертификаттарын улуус баһылыгын бастакы солбуйааччыта Павел Сазонов 14 эдэр ыалга туттарда. Бэлиэтээн эттэххэ, эдэр ыалы дьиэнэн хааччыйыы федеральнай программа 2004 сылтан үлэҕэ киирэн, бүгүн республика уонна улуус эдэр ыаллара дьиэ тутталларыгар, олорор условияларын тупсаралларыгар маннык программа биир өйөбүл буолан кэллэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бу сыллар усталарыгар уопсайа 165 ыал субсидиянан туһаммыт. Күн бүгүн уочаракка 35 саастарыгар диэри 230 ыал турар. 2013 сылга 13 ыал, 2014 уонна 2015 сылларга 14 эдэр ыал сертификаттары ыллылар. Бу күн 14 эдэр ыал Майа, Хара, Хочо, Сыымах, Хорообут, Балыктаах уонна Чыамайыкы нэһилиэктэрин ыаллара дьоллоох сертификаттары туттулар. Сертификат суумата уопсайа 13 мөлүйүөн 846 тыһыынча 8 мөһөөх 82 солкуобайдаах эбит буоллаҕына, федеральнай бюджеттэн 5 мөлүйүөн 469 тыһыынча 87 солкуобай, республика хааһынатыттан 2 мөлүйүөн 877 тыһыынча 7 мөһөөх 95 солкуобай, итиэннэ улуус бюджетыттан 5 мөлүйүөн 500 тыһыынча солкуобай үп көрүллүбүт. Кэлиҥҥи сылларга элбэх оҕолоох ыаллары өйөөһүн үлэтэ барар. Китинчэ 13 сыллаахтан многодетная семья буолбуппут. Ол туһунан били туох удостоверение биэрбиттэрэ социальная службаҕа. Ну то бу то улус администрацията уонна учеттаан тон бу. Аха, то бу дьиэ тутта сылдьабыт. Ону то бу сертификат сертификаппытын буллаҕына тумаҕардар ол дьиэбит бүтэрэригэр туһаныахпытын бэйэбит толкуйдуу сылдьабыт. Биһиэхэ семьябыт аатыттан бу олохтоох улуус администрациятыгар улахан махталбытын тиэрдиэтибит. Биһиэхэ бу элбэх оҕолоохпутун учуоттаан туран бу биһи семьябыт именно бу сертификат биэрбиттэригэр.